Lulisandla zakho sulisinyembesi sithembele kuwe moya sonke kwindawo nibukeleni kuzo uThixo nje anisikelele uThixo seluthando. I am Apostle Luthando Mathodlana from God is Love Ministry. Ndinithanda nonke kwindawo nje noqala nje ukungena our like page yam, unfollowisha on Facebook kanti napha ku YouTube. I love you so much. May God bless you. Funde kanje nawe kulonto nje ukuyo, mhlawumbe ufuna nje ukhuthazeka, mhlawumbe nje ufuna usikelelwa, ufuna nje ngithethe amazwi ane sense elifini yakho. Namazwi nje engifuna uqale ukuthetha nawe namhlanje, ufuna ukuwonisha ngento nje short and powerful, ungazulwe nomuntu owakufundisa ukubhukuda. Yabona xa ubheka nje elwandle, xa sifika elwandle akukhwamaza ngamaza. Xa ufika elwandle umuntu afika nje aqube, but ungazulwe nomuntu wakuncedisa wakufundisa ukuquba, because i-levels zamaza azilingani. Uzodada udade uthi xa utshona uzokhwaza abantu. La mntu lo wakufundisa ukuquba ungazulwe naye, ngoba xa ufuneka utshonile uzawukhwaza yena. Kunabantu elifini abathi xa bencediwe balibala abantu ababancedayo. Ungazumlibala umuntu owakuncedayo noba mhlambi namhlanje uphuwa wena uphumelele, noba mhlambi ubomi bakhe abuyonto wena ubakho ubomi buyonto buyinto. Ungazumlibale umuntu wakufundisa into yoba ubomi buphilwa kanjani. Ungazumlibale umuntu wakufundisa into yoba kuphangelwa kanjani. Ungazumlibale umuntu wakufundisa ubuclever buka life, ngoba ngenye imini uzothi xa ngaba uxakene nento ucinge la mntu lowa owakuncedayo. Kunabantu namhlanje abano life o stagnant, abano life o stuck, ngebe bafonela umuntu othile xa kunzima ukumfonela ngoba wena wangxama ngokulo. Ungazuthi xa uphumelele bomini lo muntu owakuncedayo umbone njengomuntu ongeyonto, ngoba phambili naphambili khumbula umuntu owakuncedayo nomuntu owakufundisayo une experience ne timing your life. Ubomi bufuna umuntu one timing. Usuku uhamba ulife ngoba uzithembile, ngoba phambili kungenzeka isithixo saphambili soqango lwangaphambili awunaso. Ndavuma ube naso isithixo songena ekitchen, kungenzeka isithixo sase lounge awunaso. Uzodinga la mntu ubekunika isithixo sase kitchen, uzamdinga ukuthi akuvulele front. Make sure ubomi bunabantu abacinga ukuthi bangoclever. Ubomi bunabantu abacinga ukuthi bona ngenxa mhlawumbe English better, mhlawumbe bona bephila kwizindlu better, mhlawumbe ulife wabo ungathi uright, bacinga into mhlawumbe baphumelele. Thonga intaka itya phezulu, intaka ibhabhe phezulu, kodwa pitya khona itya emhlabeni. Xa isitya emhlabeni itya kulaa mthi lowa ukhanyelwa ngabantu, idlapha kula lawn ilala nomdaka noxini. Make sure uba ngabe uphezulu awulibali ezantsi. I love you so much in Jesus mighty name. Ofuna ndifuna uhambe uyolungisa relationships zakho, funa uhambe uyokwenza uxolo nabantu abakuncedayo. Jonga ndithi kuwe amaza elwandle awalingani. Ungakwazi ukuquba ubhukude kule ndawo, but not bonke abantu bakwazi ufika phambili namaza. May God bless you. Thixo akusikelele egameni lika Yesu waseNazaretha. I am the chosen one. Lulisandla zakho sulisinyembesi sithembele